Республиканың пос устаныс органнарының фестивалі ікінҷі хати иртті. Аалҷыларны аарлап-честеп удурлирға ӱлӱс тӱскен пӱӱл Боград аймаана. Орындағы культура учреждениезінде чонның чахсызы чыылысхан. Оларның полғаны ла ӧткін тудынып, пос аалындағы алай городындағы чуртас синін аймах оңдайларнаң кӧдірерге кӱстенче. Тоосты кізі тоғынча, чуртапча ол тоостаң кізілердең хада, олардың чуртастарынаң хада, хайди семьяларынаң хада, сӧбірелерінең хада. Аннаңар сағынчам, пістің хайди праздниктар хада иртірчебіс піс. Тӧреен кӱн иртірчебіс. Пістің республикада тоостар саны чылдаң чылға ӧсчеткені таныхталча. Іди 2010 чылда 20 ле тоос пічікке кирілген полза, сағам оларның саны 141-ге чит парды. Іди Асхыс аймаанда пастағы чыллар пол парғаннар Чоғархы Асхыстағы «Читі хыс» ӧме. Че ікі ле чыл аразына пу аймахта 14 пос устаныс органы тӧстел парды. Ӱр ниместе тоғынарға пасталғабыс, пістің обычно субботниктер итчебіс, спортивный мероприятие итчебіс, хоккей валенках ойнапчабыс чылдың. Ну, мероприятиелер итчебіс. Тоостарның тоғызын тилідер пӧгіннең республиканың национальнай паза территориальнай политика министерствозы аймах марығлар иртірче. Іди пӱӱл пос устаныс органнарының иң артых устағҷызы ат ӱчӱн 12 кізі кӱрескен. Чиңісчі пол парған Алтай аймаандағы Ызыхтағы ӧменің кнезі Людмила Назарова. Пу тоостың араласчылары алны чазир тоғыстарда ӧткін араласчалар. Чайаачы оңдайларын аал ӱлӱкӱннерінде кӧзідерге маңнанчалар. Улуғ частығ ағаа-ууҷаларына хайығ чох пірдее артыспинчалар. Городтар аразында пастағы орынға турысхан «Хызыл Ағбан» тоостың устағҷызы Людмила Степанова. Фестивальда ідӧк тоостың иң артых эмблемазын тимнеен ӧткіннер таныхталғаннар. Пу марығда утып алғаны республикадағы муниципальнай пӱдістер советінің кізізі Наталья Соколик. Чиңісчілерге паза марығ араласчыларына сыйыхтар паза дипломнар читірілген. Пӱӱнгі кӱнде мин алғызым читірчем прай тооста араласчаң кізілерге, и анаң андар пістің тоостар идӧк чахсы ӧс одырзыннар. Олардың тоғыстары кӧрімдері, и тоғыстары анаң андар идӧк тӱзімніг ползын. Пу фестивальға республиканың тоостары уғаа чахсы тимнен килтірлер. Іди полған на аймахтың пулуңазында аймах нимені олар кӧзідіге сығарыл парған. Хайдағ ла ус холлығ кізілер пістің арабыста чоғыл. Аймах пасха оңдайнаң тимнелген сувенирлердең, хоостардаң, ідістердең, чазанҷыхтардаң харах ал полбассың даа. Уғаа ӧкерік. Пу тоғыстарда улустың чайаачы оңдайы ла кӧзіділбинче, оларның чуртасха даа андағ кӧрізі пар. Ибіркізін сіліг, иптіг ит саларға.